Bai Krumka ang sa kok the sanani phaimakai mohaise যদি ন তাক চিনি এডিসিনি ইলেকশন যদি অঙ্ক ত্রিপুরা মঠা বাই বিজেপি যদি এলেকশন কাঙ্কাই চিনি ত্রিপুরা মঠানি লোকসানनि চান্স দं কিসা তাং হিন্দি যতন বই তাই তাই সালাই দङ ইউটিউব রকব নাম তারাও তাং হিন্দি হিংকে বা বিজেপি নো বুদ্রি মাখা বা হিংকে বা সিপিএম পানো বুদ্রি মাখা কংগ্রেস পানো বুদ্রি মাখা যেসা পানো baksa তো বুদ্রি আর জিন সালাই দङ ओंखाय फायदा तो कासे कासे दं नायनो ओंखाय आसलमेन फायदा खाय सिपिएम रनो फायदा ना चान्स दङ आबनो काम खाय वांसुगै आं बुबाग्रानो साना मुसुमान खमायसे बुबाग्रा तो abo chini bubagra abo ron kogya mono asa bisas khaino sin borok to jotono chini dophan borok abono bo belekhai wansugui chini te montri tongnai cm tongnai edisini mdc cm MLA je montri tongnai rok jotono palkhai kaham khai wansugui sablai kaham khai nani kok haima tongo da tang hindi onek gila mano sabo abo khoroksaya onek gila man tongo sanai youtube rogo bo social media rogo bo ongkhor tongo omai kok rok hingke abono kaham khai wansugui nainani dorkar aboni bagui no ang samanse sai hingke to nakari ridi haifano loksan khe kaisa kaisa dong naino faida kaisa kaisa dong naino abono wansugui kaham khe wansuknani dorkar ta joto chini dopha rok to jotono wangsugo hingke to kaham ni bagui wansuknai haifano kaham khai bubagra bo kaham khai wansuknani dorkar tang hindi somoi to waisa kebletha hingkhai 13 maya emne bo bwsakang bo nuk tongo IPFT rok bai BJP sorkar election gei IPFT komal thanga gati rok bo bui kilaman sao kwbang sononi belai dorkar abo aboni bagui no bubagra ba chini ADC ni CM MDC EM rok palkhaiui je montri tongnai rok palkhai wansugui belai khai abono salainani dorkar tang hindi bwtui khai chaya ang kok sama rok chaya hingke to nakari di haifano ang je sana muchungmani ang kisa share khaina muchungmani khaikha ta chaya hingke tano nakari di jotono khulumbai kha.